Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine. For a lifetime, it's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a lifetime. Every day I swear I need you. With each glance, I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine. For a lifetime, it's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed. Salsa, terusin kan? Maju terus, pantang mundur. Maju terus, pantang mundur. Ah, yang paling jago lu, yang paling sakti lu Gedongan bukan gua. Assalamualaikum. Jago Pak yang angkat ini. Lu bre. Sama baju. Ngomong begitu modelnya. Bang, ayo masuk Bang, yuk. Bisa begini Pak. Sudah tahu kan datang timbang. Nih, sudah deh. Juragan ini jawara Bang Paudi orang gila. Berantem beneran. Bang Haji, abang tetap mau masuk bang? Iya dong. Benar? Oh iya. Gimana bang? Hah? Tujuannya apa? Masuk. Yang mau masuk siapa? Iya. Dia aja yang baca bang apa? Lah kan gua jago aja dia. Salah bang. Ah, kecepet aja. Bang buat ganti. Lagi tuh Bang, kameranya belum percaya buka sih. Bang duduk lagi, nih, terusin. Tenang Bang. Bayarnya tambahin. Nice.
Banyak perempuan, ha? Banyak perempuan tuh, lihat pada latihan gua. Emang ada yang minta dimintain lato-lato? Jangan. Oh, mau bikin lato-lato? Awas lah, itu udah. Jangan dong. Boleh saya minta tepuk tangan yang paling meriah mengantarkan sebagai kedua mempelai kita, Salsa dan Fauzi. Dari kedua mempelai kita, Salsa dan Fauzi, yang kita harapkan kebahagiaan yang dibawa pada siang hari ini diberi jaga dengan baik, maintain dengan baik oleh kedua mempelai. Harusnya mereka bisa hidup bahagia sampai kakek nenek dengan anak cucu dan cucu-cucu mereka nanti. Tentunya
Bang Lutfi.